E situacion di muchanan y hobennan laborando a hala atencion rond di nos isla y a trece varios comentario. E mandatario en cuestion tambe a labora riba e tema y ta bisa cu si distingui prioridadnan ta bon pa muchanan haci otro actividadnan tambe cu ta productivo pa nan mes. Tin leynan stipula pa muchanan cu kier labora di un of otro manera. Sigur si cumpli cu esakinan, no ta mira pakico no por. Nos a tuma nota di e diskushon den medionan sosial i tambe den prensa lokal riba e aspekto di kontrol di kuerpo polisial i tambe Departamento di Labor riba kinderarbeid aki na Aruba. Ta asina ku nos lei, nos ordenansa laboral ta permití sierto funshonnan, sierto trabounan wòrdu hasí dor di menornan di edat. Den e kaso aki, segun artíkulo diesnuebe di e lei, ta permití muchanan di diestres i dieskuater aña ku un permiso di labor ehersé sierto funshonnan. Bo por pensa hopi biaha riba riba komedia, riba diferente tareanan, trabounan ku pago ku por wòrdu hasí ku esepshon. I alabes por menshoná ku e artíkulo 20 ta regulá hóbennan entre 15, 16, 17 aña promé ku bo hasi 18 pa por traha sierto kamindanan. Pero bo mester hou rekening naturalmente ku orario, no por ta promé ku shetor di mainta i despues di shetor di anochi, no por ta durante orario di skol pa bo kumpli ku e lei di di edukashon obligatorio, enseñansa obligatorio, leerplicht. I banda di esei mester tene kuenta tambe ku aspektonan di ku trabounan no por ta peligroso, trabou no por ta emocionalmente muchu fuerte pa e muchanan. Kier men tin sierto kriterianan ku mester kumpli kuné si na momento ku bo tin hóbennan ku kier traha. Ta mira ku muchanan i hóbennan mester hasi diferente aktividat pa asina mantené nan mes den bon kaminda, semper ku nan prioridatnan bon definí. Mi mes, tempu mi ta mas yòn, tabata laba outo pa un zakgeld. Mi no ta mira nada malo den esei tampoko, ni te awe. No ta un kuestion ku nos kier stimulá muchanan pa drop out, sali for skol anto bai buska trabou. Esei naturalmente no ta permití. Pero, lokual mi ta kere tambe ku nos no mester mira esaki komo un akto kriminal. E situashon aki ta unu ku a sali for di man, segun e mandatario, i mester keda mirá mas bien manera algo produktivo ku e hóbennan ta hasi. Manera ku mi a mira e diskushon wòrdu hibá den medionan sosial, mi ta bisa e ta inkreibel. Hopi di nos, tempu nos ta mas yòn, a hasi sierto funshonnan Light bo por bisa pa bo haya un zakgeld ku ta yuda bo ku un entrada èkstra i ta algu ku bo mester juist elogiá na momento ku hóbennan en bes di buska kos ta malo pa hasi riba kaya ta bai trata na hasi sierto trabounan banda di despues di nan hasi nan skolnan i banda di nan deporte. Mi ta kere ta importante tòg pa desaroyá otro aspektonan na momento ku nan traha. Ta asina ku lokual nos a bin ta bisa na vários okashon ta, nos ta kere firmemente den nos hubentut, nos ta kere den e talentonan di nos hóbennan. Edukashon tin ku keda primordial serka nos hóbennan, ta desaroyá talentonan artístiko, desaroyá talentonan den deporte, den otro tipo di talentonan, mi ta kere ta hopi hopi importante pa asina nan por sigui desaroyá nan propio talentonan. Esaki a bira un diskushon mi ta kere ku a wòrdu hibá den un den un nivel innesesario. Nos tin hopi challenge na Aruba pa deal kuné den aspekto di hustisia, den aspekto sosial, den aspekto di edukashon i otro áreanan ku mi no ta kere ku nos mester un biaha mas overrate un discussion asina hopi. Pa Noticia Wenochi, ami ta Aishel Simon.